Tripura sarongni kopalni jungjal tai thaglia Mia 29 December serang sala karbuk division by khobjak Simbuak saur ekchari Dubrai kamini khoroksha takhuk tabiram riyangni nukhungo hor nangoi thapra chai thangka kokma thumnairokni bisingte khanagoi karbuk Tripura mothani adongrok tai President Hiren Moiriyang jesuk manchak subakha taibo koktomani bisingte saimangka karbuk subdivision ni amchaini Tripura mothani adongrok saka jesuk manchak asungna subanai hinai Tini sung korbu sat division ungui sung joto sini Tripura motha je adongrok je sini leader sung joto no phai naifeka tini korbu sat division kaisa nok khamjak hini sung kaisa khobor mankha khobor mamani loge loge sung joto oro reki khai naimani pore joto jachaikhe naimani pore kono mani korikha hini sung khobor mankha khobor mamani loge loge sung phungni simin je jogali tongmani sung joto mani je korui je bini oro problem moi tongmani abano sung sol khaina bai sung tini phaika korbuk Tripura motha ekhe sung tini binoro maniro musa korikha nok khamoi thangka sung bebak no naikha ekhe sung tini je sung mansak jora sung tini kongbol rok mairong rok ekhe jini chajanai tokti rok dini mui kuthung rok deg rok dini piang rok sung jotono chajanai sung kisa khoros khainai sung rei phaika sini Tripura mothani turutui khe sung taibo sung nainai ek saptani pore ke sung phaipinai haina hai bini nok korui sung tin nokni bagai sung byabostha khai bono nok tangi rwnani bagai sung joto sini Tripura motha sung sengkrak dol rok sung joto no thanjak ni lama no nainai sung chubalainai hinai sung tini phaika hingke sung dai koik dini nasini sini bubagrani mungbai sini joto Tripura mothani mungbai rekha sung tai sapta kaisa pore ke sung oro nok tangi ruphaini hinai sung sidanto lalekha sung Sani sinimung ke? Ani sinimung hingke ang korbukni tabu Tripura mothani president duty khai tongo ani bumung khai Hironmoi Tripura tai sini